Алайнаг гимназы ахуырдзауты нымӕц фӕфылдӕр. Йӕ къӕсӕрӕй ӕрбакъахдзӕф кодтой 60 фыццагкъласоны. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ дыууын ахуыргӕнинаджы фылдӕр у. Фӕндгӕ та ноджы фылдӕр кодта, фӕлӕ дзы се ппӕты фаг бынат нӕма ис. Цӕмӕн тырнынц Алайнаг гимназы ахуыр кӕнынмӕ суанг республикӕйы дард районтӕй дӕр, уый базыдта ме мкусӕг Биджелты Бертӕ. Беслӕйнаг лӕппу Годжысаты Алан скъолайы нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны. Алайнаг гимназы фӕткыл кӕй фӕцахуыр уыдзӕн, ууыл ахуыргӕнджытӕ дызӕрдыг кодтой. Ӕфсӕрмытӕгӕнаг лӕппу у, фыццаг йӕхи нӕ раргом кӕны, адӕмыл уайтагъд нӕ фӕцахуыр кӕны. Уый рабӕрӕг скъоламӕ цӕттӕгӕнӕн къордмӕ ма куы цыд, уӕд. Фӕлӕ йӕ хистӕр хо Алинӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр бафӕндыд гимназы ахуыр кӕнын. Суанг ма ӕхсӕвы дӕр ныллӕууыд. Мӕн фӕндыдис, цӕмӕй ацы скъолайы ахуыр кӕнӕм, уый тыххӕй ма ацы скъолайы иронау дзурӕм, нӕ мадӕлон ӕвзаг хъуамӕ фыццаджыдӕр нӕ мадӕлон ӕвзаг хъуамӕ зонӕм, стӕй та иннӕ ӕвзӕгтӕ. Мӕ уый тыххӕй нӕ бауагътон мӕ фыды ӕндӕр скъоламӕ ацӕуын. Алинӕ ӕмӕ Аланы сӕ фыд Георги иунӕгӕй хъомыл кӕны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ цоты Беслӕнӕй ласы. Ацы ахуыргӕнӕндон та уымӕн равзӕрста, ӕмӕ дзы сывӕллӕтты ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл кӕй ахуыр кӕнынц. Чызг нын дыккаг аз цӕуы уже. Лӕппуйы дӕр бакодтам уый тыххӕй. Йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, иронау кӕй цӕуынц, уый тыххӕй. Мӕн фӕнды, цӕмӕй уадзмӕ иронау зоной, фыццаджыдӕр сӕ мадӕлон ӕвзаг зоной. Уый тыххӕй. Беслӕны фарасты скъолайы, фӕлӕ Цӕзатӕм ласын айдагъдӕр уый тыххӕй. Мӕ иронау кӕй цӕуынц, предметтӕ уый тыххӕй. Кӕд Годжысаты сывӕллӕттӕ гимназы ӕхсӕвыгон дӕр баззайынц, уӕддӕр ма дзы ис Алайнаг гимназмӕ дардӕй чи цӕуы, ахӕмтӕ. Алы бон дыууӕрдӕм кӕнынц. Цӕрӕзонты Мадинӕ нын дзырдта, Хантейӕн, дам, йӕ бынат ацы скъолайы, фӕлӕ нын фарон ахӕм гӕнӕн нӕ фӕци. Ацы аз та мӕхӕдӕг дӕр ахуыр кӕнынмӕ бацыдтӕн ӕмӕ йӕ мемӕ дыууӕрдӕм ласын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ирон ӕвзаг кӕй хъусдзысты сывӕллӕттӕ. Алайнаг гимназы бындурыл интернаты ӕхсӕвы баззайынц дӕс адӕймаджы. Фарон къаддӕр уыдысты. Ӕхсӕвыгон дзы баззайынц дард районтӕй чи цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ. Уӕдӕ скъоладзауты нымӕц дӕр фаронимӕ абаргӕйӕ дзӕвгар фӕфылдӕр. Ацы аз 40 ахуырдзауы бӕсты райстой 60. Курдиӕттӕ та 90 адӕймагӕй фылдӕр балӕвӕрдтой. Фароны азимӕ абаргӕйӕ ацы аз махӕн нӕ куыст гыццыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕпарахатдӕр ӕрмӕст сывӕллӕттӕ фылдӕр кӕй фесты, уымӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ размӕ гыццыл ӕндӕр хӕстӕ дӕр кӕй ӕрӕвӕрдтам, уый тыххӕй. Ацы аз мӕ нӕ куысты тыххӕй зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ Алайнаг гимназ байгом кодтаид дыууӕ къласы, фӕлӕ нын ацы аз баисты ӕртӕ. Тынг ӕхсызгон нын у, адӕм уыйбӕрц кӕй ӕрыууӕндыдысты ӕмӕ махмӕ мидӕгӕй чи уыд, уым ма сӕ дыккаг фӕлтӕр дӕр кӕй ӕрбакодтой ацы скъоламӕ, уый махӕн тынг ӕхсызгон хабар у. Фыццаг ахуыразӕн хатдзӕгтӕ скодтой, фидӕнмӕ пълӕнттӕ дӕр конд сты. Гимназмӕ цӕттӕгӕнӕн къордмӕ ацы аз райсдзысты 16 сывӕллоны, ахуыр кӕндзысты къуыри ӕртӕ хатты. Гимназы разамынды фӕнды уӕлӕмхасӕн программӕ дӕр апарахат кӕнын. Кусджытӕ ма сӕ зӕрдӕ дарынц, фӕстӕдӕр гимназы цур рӕвдауӕндон байгом кӕнын сӕ къухы кӕй бафтдзӕн, ууыл. Цӕмӕй ацы скъоламӕ йӕ сывӕллон бакъахдзӕф кӕна, уый фылдӕрӕй-фылдӕр ныййарджыты фӕнды. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Алайнаг гимназ цӕй тыххӕй арӕзт ӕрцыд, уыцы хӕс ӕххӕст кӕны. Биджелты Бертӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.